Martina urabarisa zwinji nga mutambo uyu wa semi-final ya chipuga cha WAFCON kati ya banyana na Nigeria zino madeko anana musi aramusakani washu wa mitambo Tina Chitagonga Ramatswana. Tina ni madeko anari kwantanganiza kama mapunga chivenda. Ndi madeko na udi ndi koli wotanganiziwa kabataleli botaba mapunga chivenda pano ka SABC2. Kadra barisa mutambo wa timu ya Rushaka ya banyana bunja watu wako ambori timu ya Nigeria na timu ya pano kala Afrika chipembe ya banyana. Huo mutambo wafuna uona mutambo na kamsi waba uwa makaura chere uri mininga wanganga ezo zitu ezo ito bango ine ungasiwe wato ichiwisha bango rimusi hotangana timu ya Rushaka pano kala Afrika chipembe banyana na shango la Nigeria ubo chito bandwani ezo ubo kuzuya mbiswa ngori kwamba nga timu ya Rushaka pano kala Afrika chipembe banyana banendi batsirelezi babugwena ziyamba zori badaba koulwa bakotoduduwana bachikokono tsireleza bugwena musiri chambanga shango la Nigeria badozumbura zori shango la Nigeria ndileno lofaro dibazwa kale yo wina chipuge chino ndi cha WAFCON runjisa runero abarataye ziyamba zori bojena ka heno ni tsano yonungwa ine akotambo angi kashango la Morocco bachikotodusukerera dibazwa kale yabo yaunga fara hechi nono chupuga runero abaro abufumi naone musu chiraberesa yanoni mashango mabiri haya mashango mabiri umwe na ungone babotanga naone baba kuulwa indo ya bukuma zinezo amba zori hoino ni mutambo uchitwamba ngo ndi mutambo une ndi zone ungari ndi makaura chere panda makaura chere ngori kwamba ngati mumbili zine zote zina zwine zwakotodusukerera zone kaino ni mitatisano Kardora barisa kutambele kwa timu ya Rushaka ya pano Afrika chipembe ya bafumakazi musi chikotamba na Tanzania musi chikotamba na Senegal aingo toba timu ene abonara ihela ene redbayo ne kani andinga uriba ngo batambe yabao zikuitiswa ngano riwano timu ichitonga aingo to kwatasa zone redibisa zone musiri chambanga timu ya Rushaka pano kala Afrika chipembe banyana badozumbura na batalelo robana zwinjize zwaite ya panda museno ni tournament ichitoma musi chango la Afrika chipembe lichisuka nge kala Morocco zwingaba zo bajera mapungo madaba mabili panda musi bachita zindowe ngamura musi bo dijenisa kamigwara abo zwichikoitiswa ngori baba kosumbesa zori masheleni abo baba kotiyo ba awana baba bo furpedziswa one kamitambo ya zindowe abo ngokono wawana pedzi basafa bapesera bachikoba na mutangano na baulwane batimu bapesera bachikokono dzudzanya helo pongo zwine ndi zimwe zwa zwithu zwine zwangaba zosiya budifurupeli ha timu ya Rushaka ya pano kala Afrika chipembe buchikotsera pasi pedzi bataleli basongo hangwa uri musiri chamba nga timu ya banyana badozumbula zori mutambe afana nene tembi khatlana hawo kaino ni mitatisano ofesera chikozidivisa nga nthani ya mapungo ane akwama ene mune one bachidozumbula zori kamitatisano yopirawi na kamitambo ya chipuga chalipasi oba muwa batambe baba bachikotamba zwa budinga manda ane oshera mulenje ka timu ya Rushaka pano kala Afrika chipembe ikono diwane chikoshima zwa budi kamitambo yopamba nawo no utamba hawe nga luvilo zwine zwamba zori kamugudisa otorara o Desri Ellis bati uri bashandukise kutambele kwa batambi ngori mutambi ena bakotamba nga luvilo hachewo ziyamba zori kutambele kwa boyi kusiya kusacha fana na kutambele kwa kamitatisano yopirawo zwine zingaba zungu zwa zwithu zwine zwa kokwa matimu ya pano kala Afrika chipembe ndi zipia zine timu ya Rushaka yeti zviite uri ikonupfukira panda karutaro tebelawo ziyamba zori banyana botorale abakotiyo jera pasi shango la Nigeria naho shango la Nigeria kamitatisano yopirawo yamwa wagidi 2022 bokundelwa ungadiwana bachikufirira panda kama kaura chere una zwinji zwine nabone bakotodusukerera kazo ziyamba zori banyana bakotiyo dibudza bakotiyo jena kamutambo madeko na dwalana musibo dibudza uri haya noni ndi makaura chere ndi mutambo ufana uchira une bakotodudiwana bachikokonofirira panda kawo Kazo ni musi erina msawa kanyiwashi wazo mitambo Chitagonga Tina arama ntswanya arichikora waresa mutambo wa timu ya Rushaka ya banyana aiwa adwa mateko na budi narabone aritangana chipunga chidao mateko na budi ndende